Seilou tuan hei meic guayna le twna chamchu cham dat khang katina chamdalou datmei hei ramdui tuang lam hei second episode swna kathai chamlou de ni e. Kazaeng thu taw taw hei aniu kandih khou, Manipur khou ramdui lam hei mpeyna latgey lalungmei hei hian kuna bam pui zaeng khou ruina aniu kandih khou tabui thiak sw e tu hei latgey lalungmei ramdui tuang lam hei solve sw nuh bo, way forward. Khu bia ta tagut pui ganv khou tabui thiak sw e tei ramdui siak thiak hei saswan katuang land governance, ramdui tuang saswan hei tabui thiak sw e tei gay puni cho twmei tei katinamei experience tei ra katamlou da ni e. Bhap ta gay khang, thay gay khang katuang context tei Indiamei tuang constitution bang khou North East khou hei katuang provision bai baina ti e state state nunc khang. Na meic guayna tuang sa bam mak sini Nagaland le kanei Manipur tuang hei zauc kida zauc khou, Nagaland tuang hei Article 371A khou ramdui khatni kakhou nai bammei resources kapwm tei community tuang e, kumna community tuang customary law theilayna saswan kandi o twmei tuang governance tei as per the customary law of the community saswan kandi o twmei tei constitution ruina kaina hi bang bangna customary law ta kaina git tanglou e na Article 371A khou. Kummei ki Manipur khou ruina Article 371C khou saloumei ruina Hill Area Committee ruina ching khou govern sw kadi o twna aniu ti hei state lungc khou tei assembly launa kumna Hill Area Committee tu hei ching lang tuang assembly kumna kasiamhlou tuang the. Kumna mi nunc guay hei ruina ching khou ramdui sin nimei thiak, ngow sin nimei thiak, natural resources sin nimei thiak, how to govern, how to administer hill area mei hei ching ram hei ti kumna saswan khang, govern sw khang, ching ram hei ti kumna management sw khang, administrator sw khang twmei lam hei kaniw ruina law kasiamh lana formulate sw lana kaniw ching ram hei piu sin, piu sin bam kandiu tho twmei hei Hill Area Committee Order 1972 tuang theilayna mi ti tiilou tuang the. Kummei cho tiki kahow rap khou rui thauna asei nganvmei lungc khou Hill Area Committee rui law khat siam pass lou mak khe na. Mi hei kalam mpeyna nai bam khang the, khat ruina aniu tuang Nagamei tuang political agenda nai bam pi zaeng rui ni bam nuh e. Khou ruina kaumei kanei Nagamei tuang lungning khenamei nai pi zaeng khou rui ni bam nuh e. Khat ruina political leader nunc hei katuang katuang power position tarana kahow rap khou ruina opposition party kanei ruling party hei tribalmei pacham khou tiguang kariu lana lat kaphian ngam makmei zaeng. Khou ruina syan duina ta zauh khou rui mei kummei serious swmei issue kase hei taanc patlou makmei hei chingmei MLA nunc ram swan the twmei hei kumna salou ni e. Kumna mei khou ruina tabui khang aniu khang problem nai tha twna sa pui ganv khou, asei hei Manipur khou hei problem kathumh naina ramdui tuang. Number one ruina government le chingmei customary law khou nam nam swna nai bammei customary law kanei government kanei kak khou ha legal gap nai thina. Kazaeng thu Nagaland tuang Article 371A tei kumna ram akhatni kakhou nai bammei resources kapwm tei community nunc tuang the, karamhmei customary thei law theilayna kaniw tei piu kadu tho twmei ta law, Village Authority Act 1956 khou amend swlou tu ni or tamei Hill Area Committee bang khou law kalauna policy kalauna kasiamh la twna hi kai tang bak twlou e tei thei constitution provision tw ruina aniu tuang customary law tu tei kaina git tang lana connect sw ni tuang si. Kummei ki sei thu Hill Area Committee ruina govern sw kadu tho twlou ra khou govern sw nimei administer sw nimei tuang policy, act, law tei formulate swlou marap pa ganv khou ching ram hei govern sw dat nuh mak khe na. Kumna law, constitution, constitutional provision tei aniu tuang customary law ta kaina git tanglou mak khe. Kumtina Manipur government khang swna thu legally speaking ching ram hei unsurveyed land twna sa the kaniw thu. Thayna thayna. Kummei cho tiki nam nam khou kai dat pa gang thu mei hei mi ram mei ram dui karamhmei boundary hei ti oi. Mei ram lungc khou ti gut dat ri tu thei hei ruina mei kai rammei ram phou, ram pou mei kai tei lou phung poumei thei nai ngam bam tuang. Kummei ki mei ta tei government tuang act policy rui kaina git tanglou mak khe twmei ha problem number one the. Hei zaeng khou ruina example khang aniu kandih khou lungcbinna bammei thau la ni bi ganv khou aniu rampou nunc kailuang khou bammei nunc guay ta tei nangniw hei rampou e kumna nangniw rui lungbin bammei thau tei aniw la ni e kum khou to twna guangna thanmei phaan khang NOC na laa lana, aniu rampou nunc khou khat sin sa tow mana, Manipur government le agreement sign sw nuh bammei twmei hei aniu ningtingmei na kakhan e tu thei ramh gay dau kakhan pat nuh khang khou ti nai the. Kaneimei khou taw taw forest declare swna bammei thiak guay hei sw gayna sw bammei kaba thu constitutional provision tei ruina customary law ta tei keyna git tanglou ti mana Nagaland tuang kumna git tanglou ti makpui zaeng khou ruina forest kummei hei ni declare sw gay chuyna bam bam tuang the. Kumna taw baih baihmei land lam khou, forest lam khou Manipur government ruina aniu khou sa tow mana decision laa gaymei peyna nai kazaeng thu local MLA nunc guay le bureaucrats nunc se ta alam ra kaniw rui nuhlou rap tu thei rampou nunc khou sa tow mak sini ta ni nimei taanv tat pat nuhmei tuang kachaeng peyna loophole sin nai bammei na mi hei problem dai liangmei legal point of view khou khat the. Kaneimei khou ruina boundary nam akhat le nam akhat boundary tuang latgeyna bammei hei akhat ni, mi hei second problem the. Kathumhmei problem ruina intra village, inter village hamh ma intra village namlung khou mei ramphung tei thowkai ramphung, hei ramphung rui thowkai rampou cho, mei rampou lungc khou tei thowkai louphung pou sw bam cho, hamh mak ge tei hei ruina thowkai louzanc cho, hei rui thowkai louzanc cho twmei ta aniu record khat si mak tina si. Hei problem the. Record ta bammei hei asei ai sana bammei hei lang khou mei ramh pek hei meic kai ramh thi dui, mei louzanc tei meic kai ramh the, saengmei daihmei hei di katuang e, tin hei zu ramh katuang e, louzanc ruina kumna kaw katuang e twmei ta verbally na sini ai sana bammei kummei hei record swlouna swlou e tu thei hei tei record the. Kummei ki verbally, orally muang sana sa bammei thu asei lou thuan ai sa bammei tingzin latbaina sa da nuh dina, tingzin samei lat tei thuan thau di latbai da nuh dina kazaeng thu record swlou ti mana si. Hei zaeng khou ruina sei ramh dui tuang nam khat le nam khat tuang boundary akhamei ti namlung khou naimei kakai kakai louzanc, ramphung zanc kaguay, meic kai lou e, hei ruina meic kai tuang rammei twna sa bammei guay tei muang sana swna sa rap timei thu lat gay gay tuang the. Kana aniu pupouc ganv khou thu ai sa ra bam tuang e. Lat gay bam sini honest confusion. Confusion tat bam sini honest confusion. Lungning thanna confuse tat tuang. Lungning ning maan chang sip sipna kaniw confuse tat tuang. Kummei chu tiki asei luan kan na nunc guay thu intentional confuse ti thayna thayna, thayna thayna confuse ta bam tuang the si tau kan na nunc guay thu. Kazaeng thu sendui lang khou compensation kummei rammei ki tei, mi rammei tuang market forces pang lang khou land tuang value kauh thau pui ganv khou, farm sw ni thau pui ganv khou, kaniw ruina kakaipouc sw ni syan la ni pui ganv khou thayna thayna swlak nimei taanv guay tei ai de kakaipouc ai the la nimei tana syanna ta tei zauna taw hei sw thau rap pui ganv khou intentional confuse ti taw nai bam e. Kummei ti thu, what is the way forward? Kum ti thu aniu pang khou hei sei latgey mak khang sei dura neina tei Ukhrul khou ramdui zaeng latgey lulungna swluai sw tiat karina bam the. Aniu bam khou ni latgey lulungna kumna swluai sw tiatmei ni nai kan the. Gay ku puni he taw hang zung sini. Tawmei ramdui sinmei thiak ki sw thanlou te mak ge ta. Kumna sw than nimei thiak hei RNBA ruina tingkum aruh dau the. Aniu Ruangmei kandih khou sa ta bammei. Kummei ki aniu Ruangmei ni za guay hei, Zeliangrongmei zat hei diesel gari kumna si. Ganv khat rui sana bammei lat ta tei king mang mang la twna analyze sw la twna, mi twn hei lat bam khat nai mi sw ti gay pan de twna khat si kakhan mu tuang. Aniu zat ha kum ra bu khou sana bammei lat guay ti hei gyan khat syan ta mana delay sw, delay sw, delay sw, delay sw bam khou ruina sei nganvna taanv diu mak bam tuang e. Aniu rui propose swna bammei thiak hei mpeyna gaysimei thiak the aniu. Nangniw sw bammei hei record kasiam ra khou thu tuang. Kumna ram hei record kasiam nimei hei codify thu sw nuh mak tuang aniu ha. Codify swmei twna samei kaba thu customary law ta government tuang act khang tiguatlouna hi keylou rap twmei ta codification kaw na. Aniu khou thu sw nuh mak khe kazaeng thu every village hei katuang katuang ramdui syan sinmei thiak tik katik katik katikna bai ngammei na si. Kummei zaeng khou ruina aniu khou sw nimei thu codify thu sw nuh mak khe kummei cho tiki common framework akhat bang khou meic guayna tuang ramdui sinmei thiak insert sw nuhmei thiak hei aniu ruina kazanc taw hei land tenure certificate twna kaw e. Kazanc thu aniu ruina chwn chamna phung ni nimei zanc phung nuh de, land tenure record twna ni sa bam nuh ni. Kumna mei ku aniu rui tabui cho tiki, map ti kazauhlou puni, GPS coordinate lou puni, ramdui tuang ta hei seng hei daihmei twmei ta guan dut dutlou puni, meic kai ram ti thow kai tuang ram cho twmei ta kakaipouc zanc hylou puni, meic kai lau daeng khou thow bam bo twmei north, east, south, west guay ta hi than tiak thelou puni. Kumlou e tui thei, copy lang khou boundary e ti thu, kai geylou ningmei khou tei copy guay zanc dut talou kha. Khou ruina ramlung khou tuang rammei ti thu kakai daeng khou bam kuaymei guay khang tei tiilou khang copy. Kumla twna kakhang ni copy khat, village authority rammei ti pei khou tei copy khat lou e tui thei, nang rammei ramdui zaeng thei thu khat si latgei dan tuang khe. Latgei pa nang ne evidence ti naina, copy naina, record naina kazaeng thu mei ram, mei ram tei nang kai ram e, hei ti mei kai lou e, hei ti mei kai lou e, sengmei daihmei map hei chi hei chi twmei guan dut hylou timei thu, latgei sini evidence nai timei thu solution phungc guang gay the tiki tau thu, latgei thau ra, muang na ri sa timei thu lou thuan lat bai, tingzin lat bai, thuan lat bai thau ra khou, sarin pila ram gay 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 gayna latgei bam tuang the aniu kandih khou. Kum tina record kasiam khou tuang si si. Na record kasiam pi ganv khou tei, karam karammei tuang ram tei aniu ruina agreement akhat ram mak ge thei term and condition insert thulou tuang. Mei term and condition tei karam karam khou tanamei thiak tei lou kei thuna, aram khou thu rampou kai ramlungc khou tei louphungpouc nai nuh e, louphungpouc hei rampou khang rampuan tii ni nai e, kumlana rampou mei louphungpouc ram hei hei di e, kamei ruina kumna taanc bam tuang e twna nang ram nang ram khou tanamei thiak tei term and condition khou tei hi keilou thuna hei flexible swmei framework the a. Kummei cho tiki thu ram guay tuang measurement nai ngam puni. Kumna mi hei village authority pang tii pat nai. Nang rammei pei khana nang rammei tuang lakha lazan sw gay khang, ramdui tuang land governance, ramdui tuang sasuan sw gay khang kasiamhlou thu tuang ti ci. Mei sw tina, meic rammei kandih khang nangniw ta sw katuaklou nimei tuang kalam khat simei nang rammei khang na di gaymei mi hei. Kumlou mei tang khou sw dat nuhmei hei ruina, khunpu phungc nimei rui thau kai cho, mei phungc nimei kai ta, aniu khou tu gandai gandaimei rui phungc the kummei ti thu, khunpu phungc nimei list tei ne alau sei puan parap kazanc phoulou rap twmei nganvna hi keilou ti duna. Number one khou taw phungc bammei mipu the, mipu tang phungc dat nimei tu kamei the, mi tang phungc nimei tu kamei the twmei ta, khunpu phungc nimei list tei hi than thiak thiak keilou thu, khulek phungc nimei list tei hi than thiak thiak keilou ti thu. Kummei tu thei, khunpu khulek zaeng ni latgei dan tuang ki. Latgei thau sini mei list tei nam kai gaymei khang zatlou dut, nang khang ni copy khat, pei khou tei ni copy khat lou dut tu rap, latgei thau rap zauc ro ho. Khunpu phungc nimei list thau, khulek phungc nimei list ti thau, meic guay ni nuna loumei theilayna guang zauc rau. Oi, meipu mak kanmei tang tu hei phungc dang khang ding tiki, hei hilouna nai ding tiki tu pi nai. Lana claim swmei kai tei, lasa nuh tu hamh e, kazaeng thu sakhi ni taw hei nam kai gay khou ti zanc dutlou rau mak ganv khou sakhi ni nai ngam padina. Tiki aniu tu oral muang sana sa kai da rap timei thu, khou tun tei ni latgei gay de ti ci. Nang samei ti kum samei ke, ai samei ti hei di ke, sei lat bai, tingzin lat bai, thuan lat bai thau da rap khou khunpu khulek khou ni confusion tat gayna tatna latgei gayna latgei bam tuang tina. Hi keilou tiuna, record sw keilou tiuna. Meipu tang mei phungc dat khang, meipu tang mei phungc dat khang, meipu tang mei phungc dat khang twna asei puan palouna kazanc phualoumei phau ti kaina hi than thialou ta. Khat sin latgei khang mei khunpu khulek phungc nimei luan khou ni chuzaengna bam puni twmei hei ai kumna suggest swlou ni e. Kum sw bi ganv khou question khat thu nai ta. Gay the, mei thiak khou thu gay the, sw zauc khou sa thu. Kum bi ganv khou hei, aniu khou question nai bammei hei, latgei bammei hei thu kum khang tha. Consensus phungc pat pi ta the, consensus phungc pat mak ge sa ti thu, khunpu khulek mei phungc khang twmei tu hi kei si pan the taw hei. Kummei ki thau rammei, thau rammei, thau rammei bam puni, latgei makmei nam guay thu taw rui hi than thialou ti thu. Mei phungc khulek phungc bammei tei mi tang mei phungc dat khang, mi tang phungc khang. Khunpu mei phungc bammei hei mi tang mei khang, mei khang mak kha hi than thialou, latgei dan tuang the. Kaneimei khou rui ramdui lam khou ni taw record kasiam thau nimei ganv khou hei, guys, aram khou thu ramdui lam hei latgeina sw nuh mak ke na sa bam nuh e. Latgei makmei ram guay ti sw rei thu. Kumna consensus phungc pat patmei tei record kasiamlou tiam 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 gu ti thu. Kummei tu tei thei latgei dan tuang ke. Tiki katinna latgei bammei zaeng khou ruina latgei makmei ram ta zu naimei tei record kasiam zi hei na khwan bammei thei nang rammei ram kathuih tei latgei pat pan de. Tingkum aruh lungc khou ram kathuih tei latgei pat pan de. Boundary guay latgei pat pan de. Hei zaeng khou ruina latgei makmei lang tei riat rei thu, even boundary, village boundary hei south, north, west lang latgei mak tuang, east biat tu tina latgei tuang. Latgei makmei lang ti thu draw sw rei thuna. Kumla twna Latgaymei lang tei indicate sw lat twna map khou tei tin hi laki. Mi lang hei, mei rammei le aniu hei consensus phungc guangmei hei, hei zaeng khou ruina map hei hi pat mak khe, blur tiilou bam the, kum tina mi hei la consensus phungc guang dat pi nai, mi map hei ni hi dat khang the twna hilou tina kaimei. Kumna gei tu thei border baihmei guay tini latgay thau dat nuh de. Hei zaeng ruina ram tuang record hei aniu kasiamh nina de. Nagamei pary luai guang ni ram tuang record kasiamh lana governance system akhat aniu create sw timei tha nu tu hamh mak ge. Kana sw nimei tei meic guayna khang la khat la zan sw nuhmei thiak khou taw hei framework akhat bang khou, meic guayna tuang customary law insert sw nuhmei thiak khou, taw RNB ruina kasiamh palou bammei meic guayna tei thay nimei guay aniu khou personally information nei guang thu, aniu copy share swlou puni. Kumna thay nimei guay tei detail thay guang o kummei thei aniu salou puni. Kummei ki ai thanna salou ni e, aniu land tuang record hei kasiamhlou lam mak ge tu thei, sei example khang sana ata puanmeipu hei tingkum riak tachatna pungu charuk ta bam the. Kamei sini akai tau dai zaeng khou akai lou zanc guay, lou phung zanc guay kamei confuse tanmei mpeyna nai thina. Kum ti thu aniu kamei report lou dammei aniu thu kai khou ni bam rau the, chinglau ni tan gay mak khe. Kum ba ganv khou 5% kummei na di the aniu thaymei, 95% aniu thay mak khe na. Kummei ti thu mei ram zaeng tei, ngache ruina mi ti nang kai ram mi tui salou, ngache ruina kum mi tui salou rau khou, ai ram khat ta ni thau rap ti lagay dat mak ti si. Ai ruina akai lou thina daw rong khat ruina, tu nang kai lou mak khe sa ti tu kum ka. Tiki mi ram tei lou phung zanc guay tei hi kei than thiak thiak lana map phau hilou la twna hei hei meic kai ram the, hei ruina meic kai lou zanc the, hei ruina meic kai lou zanc the twmei tei kakaipouc khang copy khat, village authority pey khang copy khat record sw tutlou e thei, ai khat sini lau bam thay makmei sini mi tuang record tei zauclouna, o, akai lou zanc hei phay nei da guayna ai ni aram khou, o, kabammei ruina mi ram khou tei, hei ruina mi ram khou, o, asingga hak ding du kum ti tu, ai ni farm taanc thau ni nang ti tu khou ti pat taanc nu di kei ni samei kum he. Khat sini ai thay angmeipu sin thay dat puni na. Aniu towna nganvna confusion ni nai tu hamh mak ge na, record tei kasiamhlou e thei. Hei zaeng khou ruina mi lam hei meic guayna king kadai kadai share sw kadai kadai la twna, zaymei lungc khou Zeliangrongmei nam guay, Zeliangrongmei ram guay hei tabui thiak khou land record hei kasiamh lana karam karam pey khou lou nu, aniu mi hei taanc pat nuh pan cho twmei hei kandihmei pi pakei lana swlou zaylou tho kummei tu thei, aniu ram zaeng hei, aniu ram hei meic rammei ni laman gut puni, aniu cham ni lagaylou lungcna swluai sw tianna bam puni. Khou ruina governance khou hei transparency, accountability nai tu hamh e, sindui zaeng lagay puni. Katitnamei ram zaeng khou aniu anuai khiamna lungc puni. Kumna ai sa bam tuang e, taimei ram khou ni tingsaeng zaeng aniu hei amanna lungc nuh tu hamhmei tu kaumei ram tu Churachandpur tini lungc ta nuh mak, nang ram khou guang dat tini lagaymei rui, lagaymei rui lungc nuh mak, Zeliangrongmei guay, Nrongmei guay tu tingpuk lan tu lungc ta kha ni. Hamhmei sai ti tu nang ram kailuangc tei chuzaenghmei kailuangc sw kha. Ramdui tuang luan, khunpu khuailek luan hei katam katiam diu kai lana chuzaenghmei kailuangc sw kha. Aniu hei katumcna meic guayna kasiamh rui khou twmei hei kariatlouna luaimei sw kan the. Meic guayna khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw kan diu tho.